Church li Mission Day, Mission Day li rāngarumida khalei athum saikorali Khristawui mingli kripa salam sāluishitda, Varewui sokhami samkaphang sāluishitlu. World Mission Day kaji hi kathāda haophokhaokhala kaji hotnada ithum theikhuipai sāsa. 1926 li haophokhaowa. Pope Pius XI na World Mission Day kala hi phāya da, kala hi every last, next to last Sunday, jiakha ajakumva fourth Sunday hi phāya. Aja ina hi next to last Sunday mangli focus masāla, kachichā church wui convenience shunala sāngarok sāda lei, chieina ishi church hila, aja GBM li, laga ishi church hila third Sunday of October li Mission Day sāhaosa jihaoda aja ina haophok church wui vang. Hānghailaga, khiwui vang eina Mission Day hi sāhao jiakha, matailāk eina missionaries bingwui vang lāka. Athumwui vang seihā sākhavai chi shok. Kala athumwui vang, athumna chotda khalei chi, kateokha manglala, ya, yangsang thāda, ngachon mihaosa ne, thāda, ngachon mi. Kachikathā ringkasanga, phaklāk kahai church bingva, aja Mission Day hi, ung kachang, thāda tithes no, eina offering no, katonga hi, kazingrilaga, mission, kayāli chihoda khalei katonga chi supports. Khangachon hi, milaga, wala eina, khamayona chi shokne. 1926 li haophoklaga, aja ishi, aja 2017, iva 91 zingkum kashungai. Ishi church vang zingkum akha. Zingkum hangchukha thuihaira. Hongji chi. Akhashida, sāusai, kaji chiva, no turning back. Ithum mahānluiasei, kha ithum mangā kathāda sākha, mameinikhala kaji, ithum sālāksei. Jishu Khristana kathi eina ringkashoka atam chitharan, 40 days okathuili pamda leilaga, awui sākhangathabingli hāngkahai tui hi aja okathuina mayonda lei. Hey, nathum kasai khamapamalo. Kha ina kahai sālala, nathum vāda iwui pao hi matamchitheilu, ahāng chitheilu, maramva ina nathumli pangshap leikahaina. Avāva, anaomayara, Manglā Katharawui ming singlaga rahiklu, kala ina nathumli atam kachida okathui mangasāngaina ngasomira kaji hi athang Bible pākhui mathālāk eina pāhaira. Aja thangchan Sunday changli ithumwui decision hi mihaokida. Aja ithumwui first Mission Day hi mapung phālāk kahai mangasārarthura, thāda ishiwui mission li masāda khaleibingna maringkaphā masāmilu, kha rārāda khalei zingkum hili mathāmeida, kathāda sākha, ringphāmei, phāmeikhala kaji machukda, chiwui kashida ot mangā hi khuivākhavai sāki. James chapter 2, verse 14 to 16 li hāngkahai chi yangakha, faith without work is dead. Otsak mazangla shitkasang mang hi kathina. Hili James na hāngda khalei pava, nana avānao akhali khamaho matheiakha, avānao akhana thaichāmlāk eina theilaga, nana ali, cho, chingri haoranu cho, cho, lumhaoranu cho, da tui chi, china kahāng mashatmana kaji sāna. Ithum shitkasang otsak mazangla mashatmana kaji sāna. Chieina aja ithumna khipā maningakha William Carey, okathuina mamalaimi chi. A hi 1793 li India li ungdalei. 1793. Nathumna awui biography kapā atam chitharan theira. Zākhavai makhavai atam maleimana. Tolop mamamana. England eina kathāda chihokhum chi eina tangda awui otpā chili, ana sākhalei otpā chili, mission pā chili, horsanglaga, china ngatamkhuida khalei. Missionary kaji atam tharan ringphā maningmana. Ringphālāk eina okathuilaga ot kasā mi maningmana. Kha, chi akachotna, ana India li, awui mirin kachungkha India li thāda awui yangpangshap samphang. Lairik kayākha mishok ana. Bible kayākha translate sāmi. Bible College, Serampore la somihaira, aja Kolkata li. Apong kachungkha eina India wui pāng mahāngsi kala, otram chi, William Carey, mamalaimi chi aja, Vareshina kasā. Kakhaneli, Adoniram Judson. Ana India li unga. Ala India li unga. Kha India wui mibingna ali welcome sāmana. Western li, settler li, maningchāngmana jihaoda, ara India wui eina thuida, Burma li ot masai, mission li ot masai. Mission li ot kasā atam tharan, zingkum 12 ot sārākahai chiwui lungli, mi 18 convert sāi. Zingkum 12wui lungli, 18 convert. Machukpai se, ya? Ringkaphā maningmana wo, kha, chotchānghai chi, athei chi, aja Burma li, kha athei li. Ana chingki chi atam tharan, ana church planting sākahai kayākha jiakha 100 churches. Kala more than 8,000 members. Hi, ana chingki chi atamli Burma li chili haisai. Hudson Taylor. A hi doctor na. Ana kachili missionary ot sākhala jiakha ana China li ot masai. Zingkum 50 England wui eina a hi China li ot sai, missionary ot sai. Kathāda eina, ana ot sāda khalei hi, arui thāda, Varewui pao khangapā hāngshok mang maningla, kakazānaobingli yangsangkhami, doctor akha sāda, yangsangmamānlaga, ana doctor ngachee. Zingkum 50 hi kapai maningla, mirin tangkhai lāngda chi, text sālai. China li leida khaleiya missionaries bing, Vareshibing, Hudson ali leikashi hāngpai maningmana. Ana ot kayākha sāmikahai. Aja, okathuinala, Hudson li leishilāka, missionaries bingli endorse kasā atam tharan, Hudson wui biography pālaga sāmi kachungkha, awui khararchan chi hānglaga encourage sāmi. Hudson wui mirin, China li awui mirin chili kasāngkhavai encourage sāmi. Kala Annie Carmichael, ngashinao, a hina Irish wui eina, ana India hili unglaga awui main focus chiva kachāngnaobingli. Arui okay, orphan, yes. Thāda, ava avā maleimi, kachāngnaobing, athumwui vang kateokha eina sheba masāmi. Sheba kasā chi kathāda sākhala jiakha, Varewui pao hāngshok, Varewui pao hāngshok. 56 years India li ana ungpammi. Laga awui mirin chi India li kupsanghaowa. Awui pharāsanghai, awui mirin chi. Amy Carmichael. Okathui pamli, mibing hi langmeida Reverend William Pettigrew, ithum hi theisera, khipākhala jiakha theithei. 1890, 1890 li ung. 1890 li unglaga, Manipur li 1894 li ungzanga. 1894 li ungzanghai thangshoda ana chili hunakha ministry sālaga, ana Meiteinao hina, ai, ithum shimhaira, Guwahati shimhaira, rāna chulo, zathaolu da kashimhaoda ana, within 94 to 95, ana kachili iwui mission li apong shimla da ana zingkum akha li ai. Awui khararchan kuva history kuva atam kachon. Zingkum tharuk, I mean, kachāng tharuk. Meiteinaobingli otngasoda sākahai chiwui ara ana sāmātai chi. Thālaga Khongjainaobingli tāsamphangda. Nāngai, ana Khongjai vāshina, mamayāthuda, North, this Sangri, North West li, Maopashili samsamphang, ithumna sāsinghaira, chiwui thili, mamayāthuda, Ukhrulli kā, Ukhrulli kālaga, pao yena tangda, vālaga, khangkhui eina tangda, Shirui chi alung chi, chi makānserda, ana phāzatda. Kha naowang eina, 1902. 1902. History, government history li kapā atam tharan, 1902 li New Church, Baptist Church hi pangpongna da zangda. Kayākha mashungda, kayākha wuida, kha ithum centenary, centenary pangpong. Chili yangakha, yangda, matheila. The 1902 li New Church hi pangpongla, kala hi Manipur li Baptist Church hi. Awo Wellington chi phāshokngai, awui mission chang. Kala akha phaolāk kahai missionary akhana, khipākhala jiakha Graham Staines, Graham Staines. 1989, masāngrana, sānglāk kahai machukna, Odisha li, Australia wui eina, kachāngnaobingli, otram ngathada, rao pao phāshokda, leida khaleiya, mapung phālāk eina, mangā phālāk eina leida khaleiya atam tharan, 23 January 1999, awui naomayara khani Philip eina Timothy ngarumda garili mei eina sida kahaiva kharing eina phunglāka. Missionaries bingwui mirin ringphālāka kaji maleimana. Kha Varivarāli kachihān chiwui mangā eina otram ngathada. John G. Knox na hithāda akha akshi hānga. A church once prayed for revival for some 20 plus years. Church akha hina zingkum makalāngda revival wui vang seihā sāi, revival khuirākhavai. And it never happened. Kha seihā kasā chi mangahānkālākthuwa. Zingkum makalāngda seihā sāhailala mangahānkālākthuwa. Chieina ana hithāda hānga. If you think you have been revived, just go and preach the gospel. Do not waste time praying for revival. You are revived, so go and revive. Ishi church li chipamai. Mission haosa, evangelist haosa, Vareli na zingkum makalāngda missionaries, Varena samphangmi khavai seihā sāda lei chilala, ithumna pāngsanghaida sāda, revive sāda. Nathumna revive sākida, zanglo, vālo, mahāshunglo. Maramva nathum revive sāhaira, mathukhaira. Tui hi encouraging sākahai tuina. Church athum sāda, ithum mamalai sāsa tui chi. Otsak makazang atam chang, aremali. Matthew chapter 9, verse 35 chili. Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in the synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest." Jishu Khristana okathuili awui ministry sāda leipa, awui kaphā chiva khikhala kaji atam chitharan tamkachithei hi alunchanglāka. Kazing wungramwui pao hāngkachithei hi alunchanglāka. Kala awui ningli malung ringmeikap kaji chiva khikhala kaji atam chitharan, hili hāngda lei, when he saw the multitude, he was moved with compassion. Lukhamashanna hāngmei leimana. Maramva, they were scattered. They were weary. Athumwui mirin chi yanglaga wuklungli theihaowa, ayarli thei maningla, ayarli chi maningla, wuklungva chi ana mashanlaga, athumli homi khavai makhalei, athumli chichingmi khavai makhalei, athumli tamchitheimi khavai makhalei, kala athumli mashai chi theilaga, it was so much compassion. Athum shanaoda athumli yanglaga, kala nganāhaowa. Chiwui vang eina Jishuna kahāng hi, awui sākhangatha chibingli, the harvest is truly plentiful. Mā chi min kachang haira, hakran kachang khat haira, kha ot sākhavai mi khalei chura. Chiwui vang eina nathum Proholi seihā sālu, chungmeida laborers, ot kasā mi chungmeida shokmei. Chili mashunlaga, ana Bible pāmi, Matthew chapter 28, verses 16 to 20, chili hānghai. Jishuna hāngda khalei hi, awui sākhangatha chibingli, khangateida leina, zatlu, vātamchitheilo. Zatlu, vāhāngchitheilo. Sākhangatha kaji atam chitharan, awui sākhangatha tharāda khani chili mang kahāng khani makho leishapna. Jishuna Matthew chapter 28 wui 16 to 17 hāngda khalei atam chitharan, Acts wui kapā atam chitharan, mi shāmangā lāngda rai da hānga. Mi shāmangā lāngda kachip sāi da hānga. Chiwui atamli Jishuna kahāng tui chi. Iwui ningli, Kala chungmeikapta sponsor sāda khalei hi United States, 1,27,000 missionaries sponsor sāda lei. Kala kakhaneli Brazil, hina 34,000 missionaries sponsor sāda lei. North East li hāngsa jiakha Mizoram. Mizoram hi North East li ka, ashili mangaphanmana. Ashina missionary sponsor sāda lei 2,000. 2,000 sāda Mizoram sponsor sāda lei. Hiwui alungli 5 lakhs okathuili sponsor sāda lei va tumi ishi church na akha. Akha hi okathuili ningai matuka, ana manungai, akhana. Kha, Varewui mangāli, akha eina tangda aman sāpa, aman sāpa. Ithum akhamang eina hi mamalaisa, Varena somida, chungmeida, haisākhavai sāsa. Kala ithumna phap tāphalungki kaji mission wui ot hi aja okathuili mission chungkha chihot lei. Kala mission wui ot ngarut hi phap makatāwui vang eina church kachungkhali rot khamaratna, kala apam kachungkhali rot khamaratna shokngasakra. Mission wui, missionary wui ot hi mathingna jiakha, athumva Christian li, Vareshi masāra kaji apamli vālaga church tānvāda sā china, chi athum ot lo. Mission ot kaji hi. Kha aja ithumwui okathuiwui alungli mission wui ot eina church akhawui ngalem chili church tānvāda vāsā, chi khamina, chi mission wui ot maningmana. Chiva hāngsa jiakha, yaonao ot maningmana. Aja ithumna sāda lei. Example. Kachikathā akhali church akha lei. Aya, ayarwui eina tamkhuilaga unglaga, aram church, aram ngalei chili church planting ungsā. Kathāda ungsāra? English service, example khuichina. English service. Tangkhul service khuikā sā chi English service, example khuiko. Thākha aram, kachikathā church li kasā maiko, chili vāhaida chi. Kachikathā aram English pa chili vāhaihao. Chi, church planting maningmana chi. Missionary work chi chi maningmana. Kha missionary work va, pao kashālāk kaji, kahol maleilāk kaji, apam chili vālaga vāhashok, church, nganāngasak chi church planting chi. Mission work. Aja ithumwuili mission work wui lungli kachungkha shokngasaka da ithum church wui missionary work hi khala kaji ithum kathei darkar sai. Sākhangachonbing, Jishu Khristana sākhangachonbing hi, ithumna kapā atam chitharan, athum hi khipā mamei khala kaji atam chitharan, they were ordinary people. Thāda ithum kathā sirna, ai kaphā mi sirna, tax collector na, thāda thang mirin athum sāra, athum sākahai chi thāda, ithumna aja sāda lei, thāda okathui sirna. Kha, hili, athumwui mirin ordinary sāsāda, naoda Jishu sākhangatha sāngai atam chitharan, Acts chapter 17 verse 6 li kapā atam chitharan, hithāda hāngda, they later turned the world upside down. Okathui hi mashong sāpam jida. Tui hi pālaga, okathuina, ithum okathui mashong kaching sāhaira, awui sākhangathabingna, awui sākhangathabing chi khipālākna kaji atam chitharan, they were ordinary people. Chikathāda rāhao kaji atam chitharan, ningyāng, ningyāng tongda chikatlaga ot sākahai atam chitharan, seihā kasā eina kasoda ot sākahai atam chitharan, okathui hi ngachei shokta. pāluike. Then the 11 disciples went away into Galilee, into the mountain which Jesus had appointed for them. Galilee ithum samphangsa, rālu da hānghai chi athishurda, athum Galilee chi vāhaowa, ali samphangkhavai ngashit kahai atam chi athishurda. 17 li, when they saw him, athumna ali kathei atam chitharan, they worship him. They worship him. Thāda vālaga, ya na rākahaila, ya na hi pamlei chang, kha, Bible li hāngda lei, vālaga, ya na pamlei chang, athum tuila mahāngmala, they worship him. Ali akhon haowa. Aja, Khristali shitkasanga nao akha sāhaira kha, shi Khristali shitkasanga ava avā akha sāhaira kha, ara khili Bible na hāngda leipana, na available sāmana kaji. Awui thingshur akha sāhaoda, ara Jishuna kakaso chi athishurda, na available sākhavai, na atam chi masamphangdalei khala kajina ma. Hi kachuksa inu. Jishuna nali ili khi hānghailei. Jishuna ili kathāda kasomihailei, kathāda changchihailei. Na, chida athishurda atam chi mamirarlei da. Sākhangatha̱ ma, nathum vālu, pao hāshoklu. Atam chi theilu. Athumna kachang kachangda pao hāshok. Athumwui mirin ringphā mazang kho. Chotchāngda thingasera kho. Sākhangai maningmana. Kha, ringkaphā vāda khikhala jiakha, athumwui ringkaphā vā chi, kathi chili athum mangachee-mimana. Maramva, athum calling theiya. Athumna khipāna sheba sālei khala, khipāna otram ngazindalei khala, athum theiya. Kathi chili athum mangachee-mi. Athum ringphāda thisera. Okathuili leikakhuiwui okathuili khalei atam chitharan, pheisāwui ringphā, yangkhoshap leileiakha, okathuili lukhalau, nawui sāran thangthang mirin ringda leiwui lungli, nali china horchokli sākahailaga leileiakha, maleileiakha, maleisāhaisa, china nali mayingsāhaisa, china nali maseithuihaisa, kha ran shokahai, Jishuna hānghai chi athishurda, ithum ringsa, ithum ali khorumsa, ali seihā sāsa, kha ithumwui mirin hi chikatlaga, ali ithumwui sāran chi hina da chitheilaga, opportunity ithum grab sālaga, availability hi leilaga ringphai sāsa. Mizoramli tamkhuipailāk kahaiya mission work chi kathāna, aja khipāna missionary hi Mizoramli cheka sponsor sāsa pamkha atam chitharan, athum work hi haptali kasāla maningla. Kha athumwui mission work chi kathāda sākhala jiakha, handful of rice. Thāda handful of rice lo. Zat pangki kaji atamli pangshungna akha sāngai, sāngai. Chimana. China missionary ngarāna. Kala lui khamabing hina, mang machisa. Shep akha, apam katei, ai sāsa, sports sākhavai sāsa. Chi makhalei atam chitharan, church khalei khalei khong khalei, ina maram maramli hāngchinga. Church kathei, oh, chi church lei, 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 chi. Kathāda mibing katheikhala kaji atam chitharan, mibing support. Yekha khalei atam chitharan, chi, leiki kaji. Ramli racism sāda, kashimhaira, Jubilee mayonhaosa, oh, Centenary mayonhaosa, kaikhava church khamayonla zangkhavai. Memorial School, oh, feet 12 kachui. Apek iri kaji ha, achapa, lakh kachui lamli crore kachui, example kaji ko. Centenary mayonpai. Zingkum sākakāhaoda. Kha, on the last day, khanāva Jishuna, Jishuna ngahānki kajipava, oh, naramli Memorial School li pirikāki kajipa chi maningmara. Naramli church centenary khamayonli pheisā kayākha spend sāi. Chi ngahānmara, chipa chi emphasize masāmara. Kha, naram zingkum sākakāhaoda, centenary li mayonhaoda, nana khimyang kapaina, iwui otram ngazekra. Nana manglā kayākha huikhuihaikhala? Nana kayākha tamchitheihaiakhala? Nana kayākha hāngchitheihaiakhala? Kajipa chi question. Khangatei chi mangahānmara. Chieina, aja ithumwui alungli haklāk eina, maholāk eina khamayon, china maningsāmara. Kha, reason pava, church china zingkum akha sāhaoda, missionary kayākha leikhala? Manglā kayākha huikhuihaira, chipa china important. Crore, lakh spend sāki kajipa, missionary chihaoda, nganao chihaoda, chimang masāhaoda, china chungmeikharsa, china hakmeikharsa. Ithum khamachuk darkar sāda, church kaji hi, kala mission kaji hi, khikhala kaji ithum phap tāra. Chieina ngasoda, ithumna, ithumwui mission hi accomplish sāngasaksa, ungshungngasaksa jiakha, nawui iwui responsibility hili haklāk eina lei, chiya khikhala jiakha, Vareshi akha sāda, na, kachangkhat rākhuihairala? China haoki kaji. Na kachangkhat kahui samphanghairala? Chi ithum theiki kajina. Chi matheila ithum ministry masāmara. Kala chi makhalei atam chitharan, alungli mapamhaora. Kachot rākha na yamhaora. Ringkaphā rākha na malaithuihaora. Kha, kachangkhat i rākhuiluishithairala? I khipākhala, na khipākhala kaji theishinghuikahai atam chitharan, chili ministry accomplish sāki kajina. Kala, na i rākhuiluishithaira kaji atam chitharan, nawui kakhane step chi khikhala jiakha Jishuna kahāngpava, go and make disciples. Cho, vālu, sākhangatha shimhaolu. China second step lo. Sākhangatha kashem china second step le. Kha kathumali, nana vā disciples sākhangatha shem, china mashaphaimana, kha, kali kathumali Jishuna hāngpava, and teach them. Vāshimkhuilu, tamchitheilu, mahaipaimana, tamchithei mahaipaimana, tamchithei shungra, kaji eina tangda, amra mahaipaimana. Hi ithumwui motto, hi church motto, church mission, hi makhalei atam chitharan, kachi church, hi ithum mapaisa. Tangkhul Baptist Church Delhi, kateowa church ne, ana hānghaida, mina zingkum 50 mayonhaira, ishi church na aja haophokle. Thāda, better late than never. Ha? Masāla kajipana, kahuida mang. Ithum huilala, haophokta haophokhaoda, ithum honmamāi. Makhaila khuipai sāsa, naomeikapta, Isaiah chapter 6, verse 8 li pāda, Varena, cho. Ithum khipāna Jehovah singkhala, na? Ithum khipāna da, Varena khangahān atam chitharan, Isaiah na, "Here am I, send me, Lord." Proho, i hili lei. Varewui athishurda akha sāda, Jishu Khrista akha sāda, aja, aja Matthew chapter 9, verse 35 to 38 kapā atam chang, mangminhaira, hakpai chinghaira, khipākha ungda ina, Varena, Jishuna, khangachee atam chang, nathum ot sākhavai mi chungmei khavai seihā sālu, aja church, ithum seihā sākhavai sāsei. Kala, rāzatngai saikora, Isaiah na hāngkahai, O Vare, ili leiko, ili leiko, chumomilu. Chi, ithumli mikahai, ot khavai sāsei, nathum saikorali, sāsāngaira, Varewui sokhami sāda, reikasang, church, kala mission li, sāsei. Kala seihā sāsei. Varena aja ithumli hiyākha khamathā atam nana samphang khangasak hi vang ithum ringphāya. Nawui mingli Mission Day khamei ngasoda, Varena nana kaso chi athishurda, Proho ithum nawui